Já, við höldum áfram að pressa, svo þetta bara maður og mann. Já, já, kringum bakum maður og mann og... Áhorfendur góðir heim í stofu, sjáu þessa stemningu. Þeir eru búin að syngja hér og tralla, þetta alveg ótrúlegt að fylgja með þessu. 66-62 staðan. Og Jeremy Sola var það erfiða hlutskipti að setja vítaskotinn niður. Hann gerði það ekki á hann. Og það Jeremy Sola og sjáu þeir kú á hann. Stuðnir með Snæfells, en hann einbyggður að hlupa og setur þetta ofan í Jeremy Sola. Já, já, 15 kvikið fyrir hann konum þetta. Og við skulum sjá hvað hann gerir núna. Setur hann þetta ofan í Sola. Nei, hann gerir það ekki þetta, er dýrspaug. Ef spaugskipti galla, 66-63, þriggja stiga leikur. Og nú lengja þeir af staði mikilvæga sókn Snæfellingar. Nú það spurning hetjuna eða skúrkinn. Það karfa hér hjá Snæfell, gæti... Fer langt með þetta. Á bílum við þeir vísa boltan, þetta náttúrulega glæfralega gert. Já, þetta var svolítið þröngt hjá Snæfellingum að... Þetta of flókin fyrir. Nú geta káveringandi bara að jafna leikinn. Já, þeir geta jafna, hins vegar eru Snæfellingar búin að spila oft á tíðum mjög góða vörð, þannig að sóknarleikur káver hefur stundum lent í vandræðum. Og þá voru það Sola, og Tyson Bakkesson, hann keyrir upp til körfuna, og sjáum við stubbinn, hann gerir þetta frábærlega, 20 stig frá honum. Þetta náttúrulega var alveg rosalegt. Þarna sett hann algjörlega, má segja, ekstra kraft í þetta svona, þetta hopp eða jobstopp eins og við köllum það. Já, það var eins og hann væri með rakett, þú veist hvar. Já, við sjáum hvað hann gerir þetta vel, hann setti þetta ekstra kraft í þetta á svona þessari stundu. 66, 65. En þarna var það ekki að sjá. 30 sekundir segir klukkan, þeir eru með einstis fórustu Snæfellingar, þvílíkt og annaðum, þvílíkt spenna. Og þá það sjást og hann fyrir skotið og hittir ekki það kom og þeir berjast hér upp boltan þá hann aftur nýja skokklöku sveim er þá Já, nú bara, nú engin mun á skokklöku, nú geta þeir haldið Já, akkurat, haldið þetta bara út En þeir Býðið við Þvílík spennan, þvílík spennan Og það Justin Sjálsson fyrir á vítalínuna. Vistu það, þetta dauðans alvara, eins og að segja. Sjáum við bara þannig að ég er að húsið er alveg gjössanlega farin og gengið af göflunum. Þá ég við áhorfundur. Justin Sjálsson er 16 stíð í leiknum, búin eiga fína leik og hann setur ofan í. Justin Sjálsson kom með 17 stíð. Og hann var annað tækifæri. Sveim er þá. Þetta rosaleg spenna og hann setur aftur ofan í Justin Sjáls. Já, hérna ég. Þetta alveg rosaleg spenna. Nú sjáum við Benedikt Guðmundsson. Skilða vel. 68-65 staðan. Já, let's go guys. Við heyrðum að Kottila sagði í leikrínu áðan að hann vildi tvítekka strax á boltahindrun. Það verður auðvitað einhver boltahindrun sett upp fyrir Tyson Patterson. En á samaskapi Benni að tala bakhindranir hjá Brynjari og Darra. Og ef þeirra skrínur eru góð, þeirra hindranir eru góðar, hann geta alveg galopni fyrir þykjastega sko. Og þeir verða að skora þrýst, það nánast... Já, það væri betra. Já, það væri betra. Annars ef þá bara strax opnalið, þá geta það sett tvist, minkanir eitt og bótið strax. Og það Brynjar sem gefur henni boltan og hann góð þriggja stiga skýta og býði við. Og Hlyni Bæringsson og Fannar og hann fyrir þriggja strákurinn. Hann setur ofan í, hann setur ofan í. Fylík og annar eins að jafna leikinn. Sveim er þá að býði við. Já, hérna 68-68. Brynjar Björnsson sett inn í þrýst. Það var akkurat það sem er allir að gera. Þetta geðvegt. Þetta geggjald. Káir ykkur að tryggja sér framleikingu. Og þá missum við myndina hér en það allt í lagi. Brynjar Björnsson tryggir þeim framleikingu. Og hér sjáum við þetta. Þetta býðið við. Sjáum við Brynja Björnsson, það hann sem hetja káveringa, hann tryggir þeim framleggingu með þriggja stiga skoti. Five, you're taking it! Tyson, you got four, you're gonna
Bjarnsborg. JJ, hvað er? Jósi Bjarnsborg. Já, stjúpinn. Við sjáum hér síðustu sóknina, hér kemur síðustu sóknin, þetta er náttúrulega sýningur á hann þegar að Brynjar Björnsson skoraði með 3-stiga körfu og tryggði káeringum framleikingu í þessum leik. Og þá er framleikingin að hefjast. Þetta var mikilvægt. 74, 72 fyrir Káar, þeir eru mínútur eftir. Ingvaldur Magni, Helgi, nú væri gott að fá 3-stiga skot. Áhorfendur sumir hverju, þeir eru konir hérna. Alveg líka getur að fá sjálf, hann jafna leikinn. Þetta var rosaleg hreyfing hjá sjálf, frábærlega gert hjá honum. Þetta var alveg frábært, ég tek undir það. Það er að fara sparlega í þetta, en hann náttúrulega er alveg gríðalega ópnáttúrulega og... Þetta er glæsilegt, Bjarkar Hilmarsson að skora. Sveimir þá, þetta er velgjörð hjá Darra, 10 stig frá honum, 76-74. 17 sekundur segir skotklukkan. Og nú geta það jafna, þeir hafa Hlín Bærisson í heljagreipum. Og við skulum sjá hvað gerist hérna, Hlín, þegar hann upp í skotið, það gerir það, hittir ekki. Og Sigurður Gormarsson, hann fyrir grist og það er ofan í þeim. Þetta er ekki að Káir getur taka frókastir, Jeremía Sola. Og býðum við, þetta er búinn. Káir vinnur. 76, 74, það er aldrei upplöft í húsinu. Tíðing og annað eins. Þetta er rosalegt, Friðrik Ingi Rúnarsson, þetta er rosalegt. Já, þetta er náttúrulega eins og þetta er ánægðast fyrir Káiringana. Þá er þetta náttúrulega alveg gríðarlega svekkjandi fyrir Snæfellinga og... Og ég er svo sem þekki að vera báin megin í þessum málum og þess, svona er þetta bara, þetta er náttúrulega búið að vera rosaleg sería, alveg rosaleg sería. Hérna sáum við Brynjar Björnsson, þetta er hetja Káringa, þetta er alveg rosaleg, Snæfellingarnir sárir eftir. Þeir liggja sárin. Ja, það er Gaupi, það er Brynjar sem að jafnar og svo er að Darri sem er inn í skora sigurkoruna. Þetta eru ungu mennirnir sem eru búin að spila svo frábæla fyrir Káir. Ofta tíðum haldi merkjum þeirra á lofti en Snæfellingar, þeir voru svo nálægt þessu, voru með hennar leik meira og minna allan tíman og rytminn var þeirra en eins og ég segi, þetta er búið að vera rosaleg rimma þessara tveggja frábæru liða.